yamasoja, hembe yamasoja, hembe yamafelela. This is what is happening now. Snat Center, the fired tear gas. Comrades are running. Yes. Tear gas is being fired. Inside Snat Center. Comrades are returning it by Jixer back. Comrades are eating brick. Abasizakhala ke manje. Yeah, some comrades are still here. Some have ran, they have ran away. Yeah. Cha ngilethe la lelinye plastic lapha thule ekhaya. Sasika la. Oh, ufuna sika? Ya, sike la. Sika sika la. Ya la. He was shot. I think it's another bullet. Asakhona ngibangani phela la mo sika la nini. Sima comrade. Kuphela timoto tiphuma. Ngibani phela Kude lelo muva. sifuna kusika. Kulekile. Futhi ngingadzalwa ngayo leli bhuku kancane. Dubule kakhulu. Nyaweni. Okay, man, nangahle, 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 nangahle. Ubani we three stars? Kude dzadzalwa leli bhuku. Okay, not bad, not bad. Hey, umukhwa. Banathi umukhwa. Umukhwa siyathi umukhwa uphethe kusayini. Yebo, izokukhwa ngeke khuluma yakho la. Thatha siyadlala. Bandishi. Kude bandishi. Bethi first aid la office. Sorry comrade. Bana inza that's good. Safuna kuya lapho. Nje ayithini indaba ye-first aid. Selawu. Wathi phansi. Thina siyisebenzi ngeke. Umuntu akasakwati nokuzabalasa kahle sekuphile kumuntu. No, okuneswe expertise yakho funa siyisebenzise nje. Vele silimele nama-comrades ukhona wena. Sesingafa ukhona wena kulelwandle. Asivusele comrade, ngicela usho ukuthi ungubani igama lakho and kwentekalani lana, sikuphi lana? Thank you so much, leadership. Ligama lami ngiwakhile ngwakalukhele. Ngingu-Secretary General weSwaziland National Union of Students, liyatiwa kakhulu ngelithi nguSNAS. So sila eSNAS Center kaManzini opposite William Peter, lapho besicommemorate khona, in fact besikhumbula Comrade Thabani Nkomonye lowabulawa ngamaphoyisa mhla ka-8 May kulo mnyaka lophelile, but watholakala mhla ka-13 May 2021. So namuhla besikhumbula ukuthi sekuphele umnyaka solo Comrade Thabani Nkomonye abulawa. So besilana singebafundi la eSNAT Center, sihlangene si-invite nama-political organizations, besithi-ke sitawuthi nasicedza lokukhumbula Thabani Nkomonye bese siyahamba siyo-rejecta le inquest leyethulwe nguhulumende, lapho afike athi khona kubulawa kwaComrade Thabani Nkomonye had nothing to do with the police. So lokho ke thina siyakwati lokho ukuthi bekungemanga laluhlata lo hulumende lona vele udume ngawo lamanga. So besithi nasisuka lana siya khona le eManzini Regional Headquarters yamaphoyisa, siyo rejecta le inquest, sithi siyo demanda ukuthi kube ne inquest le independent, coroner lotawukhethwa kube ngu-coroner lo independent, hayi lotawulethwa ngile state lesiphinde sisolakale la ekufeni kwaComrade Thabani Nkomonye. So sithe nasisaphuma ke la, nasithi nje sithi kwalapha sakhanza amaphoyisa asimele, asidukulile nje inqumbi yema-comrades ethu alimele, lamanye anema-bullets nje etinyaweni nyalo nasembaleni. So lamanye akhona sesewarashisa esibhedlela. Lokhu ningibona nje ngifake emavesti, hhayi ukuthi ngiyathanza noma ngiyabukisa yini, sikipa lebe ngisigcokile kudingeka ukuthi ngisikhumule ukuze sitokhona ukuthi sikhunge linyawo noma umbala walelinye li-comrade lebe lidutshulwe ngiwo amaphoyisa. Siyabonga, comrade Mandla. Thank you so much. Sivusele comrade, sicela usitshele ukuthi ungubani igama lakho and kwentekalani lana, sikuphi la? Greetings, Comrade Vuyiswa, and greetings to viewers. Kwentekalani lapha la sikhona khona, sikuphi kahle kahle? Okay, so see, we students have organized a memorial, some sort of a memorial where they were remembering the death of Comrade Thabani, which happened sometime last year. It was May. So then they discussed ways in which they will go and demand from the police what has happened in the inquest, the inquiry that was organized by the state, which turned out to be false and fake, and then the need for us to then pursue a struggle so that we can ensure there is justice for everyone who have died under the brutality of the system. But in the main, it's just the system that is like this. We are doing it as a campaign, but we will eventually have to, if we really need answers, we will need to wage a revolution and change the social system so that it can be a social system that advances the interests of the people. As it is right now, it doesn't advance the interests of the people, but the interests of the ruling elite. So that is the unfortunate point. So then when we were trying to go there, we were stopped by police who then fired tear gas to the student and all who was here. That is the unfortunate part. So now we are locked in the center, SNAT center. Police are all over trying to block us from going there and petitioning the regional headquarters on some of the gaps in relation to the inquiry itself. Mandla, siyabonga, comrade. Sivusele comrade, sicela usitshele ukuthi ungubani igama lakho and sikuphi lana, kwentekalani manje? Sivusele nathi comrade, lokhuluma nguMbongo Dlamini, president waSNAT. Sila eSNAT Center la sikhona khona besikade si commemorate. Lusuku lwa Comrade Thabani Nkomonye, lo lesikholelwa ukuthi wabulawa ngemaphoyisa eminyakeni lesisuka kuwo 2021. So ke lokwenteka konyalo, njengoba lolu suku lwanamhla belu-organizwe nguSNAS, silungise ukuthi sitawusuka la sihambe siyodeliver i-petition le e-RHQ kwaManzini. Unfortunately, what has just happened, nasithi sisesemgwaqweni sendleleni, afike amaphoyisa asivimba. Nasi sazama khulumisana nawo, kwabe sekusuka lapho baqala kushaya ama-tear gas, badubula nema-rubber bullets. Okay, siyabonga, comrade. Asivusele, comrade. Sicela usitshele, utshele umbukele ekhaya igama lakho. Usitshele nokuthi sikuphi lana and kwenzakalani lana. Amandla bona. Sibonga leli thuba, sivusele kumlaleli ekhaya. Igama lami nguSibusiso Ngwanyana, lo current lo serve as campaigns officer wa SNAS. Besilapha eSNAT Center namuhla sito commemorate ilanga la Thabani. Njengoba besivedile ku social media ukuthi sidabe sise-SNAT Center namuhla. Siteke nasithi siyaphuma ke nyalo, sithi siyo deliver i-petition yeku rebuke ema findings ale inquest yakhona laba yaThabani. Baphoyisa nankanje lapha ngesheya, hey, asidubulile vele nama-tear gas nankanje maqoqabane enyawo lapha kubo fence khona la SNAT Center, azama kufohla because emagede zavaliwe, avalwe ngomaphoyisa. Sizama ukuthi indlela de ukuthi sithole sifohle, sihambe sithi endlini labanye bayogibela edorobheni. Nyalo nje basivalele vele kakhulu, asada nokuthi basalelana ukuthi simashe because it was a peaceful march, but bona bavalele nje, basidubula. Amandla, thank you, comrade. Sivusele, comrade. Ngicela uvusele umbukele ekhaya. Usho ukuthi sikuphi lana, kwenzakalani la. Oh, okay. Siyabonga, comrade. Siyanivusela. Ah, ligama lami nguMcebo. Sise SNAT Center, beside ku Thabani Day. Simenywe nguSNAS. Mane ke sisathi sisaphuma ngoba sinasi bekasitshele ukuthi sidase siyamacha siya e-RHQ yemaphoyisa. Unfortunately ke emaphoyisa abesadubula lapha, sase sesilinyalelwa ngelinye licomrade. Ngathi balidubulela thani, but angisisho ukuthi yini balidubule ngayo. We've tried to give the first aid, sazama nemoto lemikisa esibhedlela, so sesibhedlela nje nyalo. Ngicathi sidawuva ukuthi ukulimala kunganani, but nje bekubonakala ngathi le bleeding seyimile, but yena ulimele vele ethangeni, mane sengikhohlwe ukuthi kungabe. Okay, siyabonga, comrade. Amandla. Asivusele, comrade. Sicela usitshele igama lakho ukuthi ungubani? Sikuphi lana? Kwenzakalani futhi? Siyavusela, mholi. Igama lami ngisihle ngwakandwane. Ngihlala khona la emacwacwasini ala kaNgwane. SiseSNAT Center kaManzini la eceleni kwase William Peter College. Besite ku commemoration ya mnakethu Thabani Nkomonye lo ushone kulo mnyaka lophelile ngetindlela letingacondzakali. Tinsolo lethu letinkhulu tisola emaphoyisa, kepha kuyaphikwa. So namuhla besihlangene la sitowukhumbula leli langa lasishiya ngalo kabuhlungu, wasituma. So what is happening today, iyaphela iprogram yethu la. We were to march to the Manzini regional headquarters, siye kuyokhuluma nalaba bekunene, sifuna leti mphendvulo letingathi ti-reasonable than leli sinikwe tona ngulo coroner. We believe that kuba nemanga lakhona lapha kule ndzaba yabo. So as we go out, sihamba siyafika la ekoneni lase bathi kuse infant school, I don't know what the name of the school is. Bayafika bayasivimba ke ngale, what is this thing labayendako lokubeka emahawu abo, bayavimba ke. Siyeta ngengoma yethu. I think bayathi nalokuthi bekufuna siyephi, mane ngalokuthi sihlale singavumelani, balile bona ngetindlela tabo. So what happened there, sihlabelile, sasondzela, kwaba nekufushana lokuncane while bakhulunywa nabo lokubutwa lokuthi kwente njani lokuthi ningafuni ukusendlulisa. Nami ke ngilomnye bekasemuva kancane, but nje ngiveza ukukhala inhlamvu la sekungena i-tear gas, ingene yaze yawundlula la ekhathi nale venue yethu yala eSNAT Center. Angikwadi ukuthi kwentiwa yini ukuthi basidubule, but ke naba solo bakhona la, nathi ke solo simile, sisafuna lokuya kuyofika le e-regional headquarters yakaManzini. Asathi kutawugcina bani, thina sifuna kulala sifikile. Amandla.